diri gani sa sulod sa balay, dili magkapoy-kapoy, dili magtinapulan. Unsa pa may mong gitinug-tindugan diyan? Lakaw na, pangaoy na dito. Ma! Oh, nganong karon pa man ka ganina ko gulat dire? Wala ka dito, ma! Unsay wali ka oy? Nganong nakadala man lagi ka og wala pa? Dahil lagi, ma! Gamila! Gamay ra. Oh, basta man lagi ni. Wala imong kahit pating basa mo sa iga ba dili? Musunod atong matali. Wala mayalain! Rian! Rian! Oh, ma! Saman! Unsa di imong gitrabaho day diha? Di ka magpulutulog, ma! Unsa? Natulog pa ka? Hunaw naa daw Rian. Unsa na rong orasa? Unya na ka nabuhat karong adlaw. Wala man ko mabuhat, ma! Kay, bata amang ko! Unsay bata? Kahilas pa nimo may istorya oy. Kadako na nimo makatabang na maunta ka. Supo ka, ma! Hinay, bitaw! Bata amang ko! O bitaw, bata pa ka. Pero hilas sa kamistorya sa kuha. Ano unsa di ka napayahay ra? Hoy Rian, kailangan magtabang-tabang ka sa kuha. Di ka magtinapulan ka. Wala imong amahan dire. Saan tabahan ako, ma? Utang maya ko! Kailangan ba kag ingnon unsa imong tarbuon? Mayra ka maghuna-hunag kaon. Wa ka naghuna-una unsa imong buhaton. Hala, bangon ito kaoy kay halay pala ko ning noog. Dili ka nguloy na ko, ma! Kapay naman ko! Ay, wala jud ko naluoy nimo. Diri gani sa sulod sa balay, dili magkapoy-kapoy, dili magtinapulan. Unsa pa may mong gitinug-tindugan diyan? Lakaw na, pangaoy na dito. Wala, ma! Bakit ko kita dito? Papuli mo? Unsa? Unsay bitin? Pasumangin na jud ka ang imong rasong pertirang babawa. Sa manian? Sige, sugo, mama! Ma! Lisod po nung kita ka sugoon. Ikaw man na dire. Ikaw man akong anak. Ikaw man makatabang nako. Sige na, lihok na kung doon gusto kayo ka ba? Sige na lang, ma! Sige, sugo! Sumpong ko, papa! Ay kung tinutunuawa jud ka na lokrian. Ano na jud ka sumog-sumog sa imong aman? Ah, basta! Sumpong ko dyan ka! Sige, sulay kong sumungong niya kay di ba makalayas ka diri sa balay. Unsa kay sugo sa hinahan diri sa balay tumana ko para dili magyaw yung imong hinahan. Gansa man kamay! Nasasakyan na lakay! Sonya, nangita man na ikag sundang kuhaan dito sa kusina. Pag umalakaw na, ayaw pagdugay-dugay dito. Kay dagkan ba ko'y sugo nimo? Oh, ma! Di ko tukadoga dito! Basta ha, dili jud ka magdugay-dugay dito. Lakaw na. Ay, salamat. Nahuman na gid akong kontrata sa trabaho. Musta na akong pamilya, no? War ba ko'y pada-pada kwarta? Mas maayo ni. Nga muuli ko nga surprise na ko sila. Kung sa nila ang hintang dito. Muli na ko. Wala ka dili, oy! Inos man! Ay, lala! Oy! Mali pa yung si Mama Ani na ako, oy! Ganina naman to silang gisugo na kong pangahoy. Wala kang yapon nakabalik. Nahuman na kong sampayog, no? Naglagot na jud ko niya ba? Asa na karon? Madam ka, oy, ma! Ma! Oh, nganong karon pa man ka? Ganina ko gulat dire. Wala ka dito, ma! Unsay wali ka oy? Nganong nakadala man lagi ka og wala pa? Dahil lagi, ma! Gamila! Gamay ra. Oh, basta man lagi ni. Wala imong kahit pating basa mo sa iga ba dili? Musunod atong matali. Wala mayalain! Unsay way lain kada kakahoy
kahoy dito, minga pa dyan kagway lain. Kini mong kahoy, di mo siga, di pa kayo masilbi. Oh, aron na yun, layas dire, di ko kita si mong gagway. Layas na! Ma, di ko nayas, ma. Basta layas, layas dire, layas dito, layas, layas, layas dito, layas.